Mae ydych chi y gegin anhygoel fan hyn a pob cyfleustra posib ynddo fe. Sy'n amlwg yn meddwl bod chi'n gogyddus wych. Oh, do. Amazing. Ond fi'n gwybod beth y gŵr yn gwrando na hwnna'n ffrindiau ni gyd. So, wyll fi wedi gwir na. Dim fi sy'n cwcan, Richard sy'n cwcan, bydde fe'n starfo so fe'n aros i fi. Dim syniad y fi fel mae hwnna'n gweithio. Ond fi'n gwybod fel mae hwnna'n gweithio achos wine fridge yw e. Priorities. Priorities. Ni'n mwynhau cymdeithasu, ni'n mwynhau cael ffrindiau, teulu rownd. Pob cyfle ni'n cael. Gia haf, Hydref Gwanwyn. Monochrome. Gwead. Cerfluniau. Llinellog. Broc môr.